فرحان كالظبيل للهلولة حط السلاح حطوا محيلة نضربوا شوفار هاد الليلة. ברשות מוריי ורבותיי, ברשות הרבנים, האברכים, הדיין המצוין, אנחנו כמה ימים לפני יום כיפור, וכמובן יום כיפור זה לא יום סתם, יום קדוש, יום הכי קדוש בכל השנה, יום שהקדוש ברוך הוא נמצא ליד כל בן אדם ובן אדם, יום שהקדוש ברוך הוא מוחל, יום שהקדוש ברוך הוא זוכר את הנשכחות, יום שעיצומו של היום חז"ל אומרים הוא קדוש. Nous sommes aujourd'hui à quelques jours avant la fête de Kippour, une journée qui est tellement importante, une journée sainte, une journée quand je vois les proches de tout le monde, une journée que nous n'avons aucune idée ce qu'elle vaut cette journée. Une journée quand je vois non seulement qu'il est à côté de chacun de nous, sa présence, mais aussi Hakadosh Baruch Hu, il pardonne. Hakadosh Baruch Hu, il est à côté. Hakadosh Baruch Hu se souvient de ce que nous avons oublié. Devant lui, il n'y a aucun oubli. L'importance de ce jour-là, on peut la décrire lorsqu'on dit qu'il va yom hazeh yichaper alechem. Ce jour-là, Hakadosh Baruch Hu va vous pardonner les fautes que vous avez faites. Et devant Hachem, vous êtes purs. בפרשה של אתמול ראינו משהו מעניין. כתוב שם, וילך משה וידבר אל בני ישראל, ויאמר אליהם, בן 120 שנה אנוכי. וכמובן, רבים מפרשים שואלים, מה המשמעות של אנוכי? ההיגיון היה אומר שהתורה צריכה להגיד שמשה רבנו אומר בן 120 שנה אני. אנוכי זה לא משמעותי כל כך אנוכי. רק הקדוש ברוך הוא לבד הוא יכול להגיד אנוכי. אבל בן אדם לא מובן. מה פירוש אנוכי? וילך משה. לאן הלך? לאן הלך? איפה יש לו ללכת? עם בני ישראל. היושב איתם, מדבר איתם, לימד להם את כל התורה, הואיל משה בערך התורה הזאת, משנה תורה, הזכיר להם את הנשכחות לבני ישראל. לאן הלך? הרי הוא מדבר איתם. איפה? למה בני ישראל היו באיזה מקום אחר? Dans la Torah on dit que Moshe Rabbeinu alav shalom, il est parti. Il est parti Moshe Rabbeinu, il a parlé au Bnei Israël et il leur a dit j'ai 120 ans. Il leur a dit, il a utilisé le terme de Anochi. Et le terme de Anochi, ça ne marche pas. Il aurait dû dire voilà, j'ai 120 ans, Ani. Moshe Rabbeinu leur parle, dit vous savez, j'ai 120 ans. C'est pas le mot Anochi, ça ne marche pas avec le langage. En plus, ça t'aurait dit, Vayeler, Moshe il est parti où? C'est comme par exemple, moi je suis debout devant vous, je vous parle. Ça ne marche pas si je dis, je suis parti où? Je suis là avec vous, je ne bouge pas. Ben, Moshe Rabbeinu était debout là comme moi, il parlait avec les Bnei Israël, il leur a parlé pendant toute la journée. Donc ça ne marche pas de dire, Vayeler, Moshe il est parti où? Mes amis, רבותיי, חשבתי שהפסוק הזה ממש הוא פסוק בשביל יום כיפור. J'ai pensé, mes amis, que ce pasuk-là, il a un rapport avec le jour de Kippour. Moshe Rabbeinu alav shalom אומר לבני ישראל, מה זה וילך?
Le mot Vaïler, toujours on l'utilise dans l'étude de la Torah. Il faut marcher avec la Torah, vivre avec la Torah. כשהתורה אומרת ואילך, זאת אומרת לרמוז, להזכיר, שצריך ללכת בדרך התורה. צריך ללכת עם התורה. וזה מסר של משה רבינו. זה מסר שמדבר משה רבינו. שצריך ללכת עם התורה. ואם בחוקותיי תלכו, ובשובך וקומך, ובלכתך בדרך. איפה שאתם הולכים. צריך ללמוד תורה, ללכת עם התורה הקדושה. יש רק את זה, אין דבר אחר. Moshe Rabbeinu Alav Shalom, il a voulu dire au béni Israël, le mot Vaïler, c'est quoi le mot? Il est parti. Parce que toujours, on utilise le mot partir, c'est-à-dire vivre avec la Torah. Comme la Torah a dit, et si vous suivez la marche de la Torah, vous étudiez la Torah, vous êtes assis, lorsque vous marchez, lorsque vous êtes debout. C'est ça, mes amis. Vaïler Moshe, c'est un message de Moshe Rabbeinu. Il faut aller avec la Torah, il faut marcher avec la Torah. Il faut marcher avec elle. Marcher dans le chemin de la Torah. Azama Amar Anochi. Lama Lama Ani. רבותיי, זה גם מסר. בדרך כלל אדם, פעם הוא ככה, פעם הוא ככה. פעם ככה, פעם ככה. משה רבנו אומר להם, מאז שהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, אני לא השתניתי. אני אותו בן אדם. אני היום בגיל 120 שנה, עד גיל 80 הייתי אותו משה, לא השתניתי. ומאז שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה ואמר, אנוכי השם אלוקיך, לא השתנתי עד עכשיו. וזה המסר של משה רבנו. כל הבעיה של האדם תמיד משתנה. פעם ככה, פעם ככה. למה אתם פוסעים על שני סעיפים? אליהו הנביא עליו השלום פעם כשנתן מוסר ומוכיח את בני ישראל אומר להם, למה אתם משתנים? פעם ככה ופעם ככה. כשרבותיי מגיע עם כיפור, צריך לקחת פקודה. מה הפקודה שצריך לקחת? אני לא משתנה, זהו זה, גמרנו. הרבה פעמים קורה שאדם חוזר לתשובה ביום כיפור, עושה את האילול, עושה את העשרת ימים בתשובה, עושה את הכיפור שלו, אחרי כיפור זהו, גמרנו. הכל אחורה. חבל. וזה המסר של משה רבנו. המסר של משה רבנו שצריך, כשאדם לוקח החלטות, זהו, צריך לחתוך, אלה החלטות, כך צריך ללכת. הרבה פעמים אנשים, אחרי יום כיפור, זהו זה. לכן אנחנו אומרים, מיד אחרי כיפור אנחנו אומרים, והוא רחמך בעוון. הרבה בעלי מוסר שואלים שאלה עצומה, מה פירוש והוא רחמך בעוון? כל הכיפור היה בשביל שהקדוש יכפר לנו. זהו זה, עשינו את הנעילה, הקדוש ברוך הוא סלח לנו. מה זה והוא רחמך בעוון? מה זה והוא רחמך בעוון? הקדוש ברוך הוא יראה. והוא רחום השם רחום, יכפר עוון וכו'. מה פירוש? אתה אומר את זה, תחכי שבוע, שבועיים אחרי כיפור, מיד אחרי כיפור אתה אומר את זה. אלא יצא חזק, מיד אחרי כיפור אתה רואה אנשים כבר בורחים לבית. כבר אנשים, כבר שומעים אנשים מדברים באמצע התפילה. אז כבר התחלנו בעבירות, כבר השתנינו. וזה המסר של משה רבנו עליו השלום. המסר של משה רבנו צריך לקבל החלטות. החלטות בין 120 שנה אנוכי. בפירוש אנוכי, זאת אומרת, אני לא השתניתי. אני אותו בן אדם. רבותיי, mes amis, vous savez que Moshe Rabbeinu alayhi wa il voulait donner quelque chose de magnifique à Israël, un enseignement extraordinaire. L'enseignement de Moshe Rabbeinu alayhi wa c'était, il faut marcher avec la Torah, vivre avec la Torah. Au Hachem, on peut prendre des vacances, mais avec la Torah. On peut vivre comme tout le monde, mais avec la Torah. Il y a des halakhot. Regardez-moi. Au Hachem, il ne me manque rien du tout. Je vis avec la Torah. Où est le problème? Il n'y a pas de problème. Moshe Rabbeinu alayhi wa sallam, il a voulu donner un message éclatant à Israël. Il a voulu leur dire, mes amis, vous savez que j'ai 120 ans aujourd'hui, depuis que j'ai reçu la Torah à Sinaï, lorsqu'Hachem il a dit Anochi Hashem Elokecha,
j'avais 80 ans. Et pendant ces 80 ans, j'étais le même Moshe qui n'a pas changé. Le même Moshe. Et depuis que j'ai écouté Hachem qui dit Anochi Hachem Elokecha, jusqu'à maintenant que j'ai 120 ans, 80 plus 40, ça fait 120 ans, j'ai pas changé. Depuis que Hachem a dit Anochi Hachem, je suis Hachem ton Dieu, je n'ai pas changé, je suis le même. C'est ça le problème de l'être humain. Le problème de l'être humain, il change. Un jour, il est comme ça, un jour, il est comme ça, un jour, il est religieux, un jour, il n'est pas religieux, et c'est ça le problème. Le tsar c'est un manipulateur. Le tsar est très intelligent. Le tsar, il sait comment manipuler la personne. Il sait comment manipuler la personne. Et c'est ça, les amis, tout le but du Yom Kippour. Le but du Yom Kippour, de prendre des résolutions, prendre des kabbalotes, prendre des résolutions personnelles entre vous et Akadosh Baruch Hu, et dire ça suffit. Je vais pas changer. Beaucoup de fois après Kippour, qu'est-ce qui se passe après Kippour? Tout de suite après Kippour, lorsqu'on finit l'année, et là, on fait arbitre et on dit Vého, Ahum Mechaper Avon. Voilà. Hachem pardonne, mais pardonne les fautes. Quelles fautes? Tu viens de commencer maintenant Kippour, c'est maintenant après Kippour. Ça y est, toutes les fautes que tu as fait, et tu les as pardonnées à Kippour. C'est quoi maintenant Vého, Ahum Mechaper Avon? Mais on prie Hachem, allez, pardonne-nous les fautes. Eh bien, malheureusement, après Kippour tout de suite, on commence à parler, on évite, on ne fait pas la prière, on commence déjà à penser au café, on commence déjà à penser après 24 heures passées avec Hachem, tu penses au café. هيزيد 4 ساعات שעברתם עם הקדוש ברוך הוא, אתה חושב על הקפה, אתה כבר חושב על לשתות וכו'. לכן אומרים באור רחום הקדוש ברוך הוא, תסלח לנו, סוף כל סוף אנחנו עוד בני אדם. טוב, תסלח לנו שאנחנו חושבים על הקפה, תסלח לנו שאנחנו חושבים על המים, לשתות, על האוכל. אנחנו סוף כל זאת, אנחנו עוד בני אדם. C'est la raison pourquoi nous, après le Kippour, on dit à Kachou, pardon. C'est vrai, j'ai effacé toutes les fautes qu'on a fait, mais quand même, on n'est que des êtres humains. On n'est pas que des êtres humains. Pardon qu'on commence à penser au café, à l'eau, etc., etc. Les amis, la bataille, Yesh Izé, c'est pour chez Hazan Messaprim. Il y a une histoire que nos sages y racontent. Al-Rabbi Meir Alanes. Hazan Messaprim, chez בערב שבת, הוא בא לבית, ושואל אשתו, איפה הילדים? אמרה לו, אז דרך אגב, בתאים שרבי מאיר היה בבית הכנסת, השני באים שהיו לו, לא עליכם, נפטרו. אז מה עשתה אשתו, הצדקת? לקחה את הבנים, שמה אותם בגג, באיזה עלייה, ולא אמרה לבעלה כלום. בעלה מגיע, שבת, איפה הילדים? הם הלכו אצל הרב שלהם ונשארו אצלו של הלילה. טוב, עשה את הקידוש, אכלו, שתו, בבוקר הלך לבית הכנסת, חוזר ארוחת צהריים, לא רואה את הבנים, איפה הבנים? אז אשתו עונה לו, הבנים, טוב, הבנים, הם כנראה נשארו אצל הרב. טוב, בסדר, בערב, איפה הבנים? בסעודה שישית, שואל אשתו, איפה הבנים? הם מן הסתם עברו את כל השבת אצל הרב, בסדר. חוזר במוצאי שבת, עוד לא חזרו הבנים, אז אמרו לו, עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה. תגיד לי, אם אדם נתן לך פיקדון, ועכשיו הוא בא ודורש את הפיקדון שלו, אתה מסרב לתת או לא? אמר לחס ושלום, זה גזל, זה גנבה? מי שנתן לך פיקדון צריך לחזר לו? אמר לו, תשמע מה אמרת, בוא איתי. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה לראות לי? בוא איתי, בוא אני רוצה לראות לך מה קרה לנו עם הפיקדון שנתן לנו הקדוש ברוך הוא. הוא לא הבין. עלו למעלה, פותחת את הדלת, והנה שני בנים ככה על המיטה, ללא רוח, ונשמה. מה יש? מה הולך? בא בעל הפיקדון ולקח את הפיקדונות שלו. כמו שאמרת, אתה בעצמך חתכת
אתה יודע שהבנים שלנו הם פיקדון אצלנו, הם לא שלנו, הם פיקדון. אז בא בעל הפיקדון לקח אותם. אז אמר, טוב, השם נתן, השם לקח, הסיפור נגמר. mes amis me connaissaient, c'est une belle histoire qu'on raconte sur Rabbi Meir Baal HaNes. Qu'un jour, il est parti à la synagogue, et ses deux enfants, entre-temps, qu'ils retournent à la synagogue, il y avait une épidémie. Ses enfants, deux enfants, ils sont morts. Qu'est-ce qu'elle fait, sa femme? Elle les prend, elle les cache au grenier. Elle vient à Rabbi Meir, il demande à sa femme où sont les enfants. Et sa femme lui dit, bah, les enfants, certainement, ils sont chez le rabbin, ils sont restés pour le soir chez le rabbin. Le lendemain, il vient à la synagogue, il demande encore une fois, où sont les enfants? Ben, les enfants, certainement, ils sont restés chez le rabbin pour le repas de midi. Il vient sur la chichite, où sont les enfants? La même réponse. Il vient après Shabbat, alors où sont les enfants? Il lui dit, Rabbi Meir, mon mari, je te pose une question. Si quelqu'un, il te donne quelque chose à lui garder, et il vient récupérer ce qu'il t'a donné à lui garder, est-ce que tu lui rends pas? Je dis, bien sûr, il faut le rendre. C'est Dieu va si tu rends, si tu rends pas. Alors il lui dit, alors viens avec moi. Elle est où? En haut. Il va la suivre, elle ouvre la porte, et voilà les deux enfants étalés sous la table, les pauvres. C'était mort. Qu'est-ce qui se passe? Eh ben, il est venu, le propriétaire, tu sais bien quoi, quand je vois il nous a donné des enfants. C'est des garants. Et puis, ces enfants, c'est des garants. Alors, quand je vois il est venu les prendre. Tu as quelque chose à dire? Il a dit non. Hachem a donné, Hachem il a repris. Ça, c'est l'histoire. Mais j'ai vu une belle histoire, une belle question qu'on pose. Très, très belle question. J'ai oublié qui la pose. שכחתי מי שואל השאלה הזאת. אומר, למה אשתו לא אמרה לו בערב שבת? מה הבעיה? שתגיד לו. מה, רבי מאיר בעל הנס אין לו ביטחון בהקדוש ברוך הוא, אין לו אמונה וכי רבי מאיר בעל הנס הוא יצעק, כמו שלא צעק במוצאי שבת, הוא לא יצעק בערב שבת. אז שתגיד לו, למה לא אמרה לו? La question que j'ai vu qu'on pose, comment est-ce possible que Rabbi Meir Baal HaNes, sa femme, il lui a pas dit? Vous savez, sa femme, c'était une femme intelligente, rien. Qu'elle lui dit? Qu'elle lui dit, tu sais, les enfants, ils sont morts. Point final. Rabbi Meir Baal HaNes, vous croyez qu'il va se péter? Pourquoi Rabbi Meir va crier? Voilà, samedi soir, il n'a pas crié. Lorsqu'il a pris la nouvelle, il n'a pas crié. Ce qu'elle lui a dit samedi soir, il pouvait lui dire, Erev Shabbat. Elle lui dit, c'est un gage. Quand je vous ai donné un cadeau à lui garder, il est venu le reprendre. Il va accepter. Pourquoi David HaMelech n'est pas bon Shabbat? למה דוד המלך הוא לא נפטר ביום שבת? כמה צדיקים יצאו ביום שבת? אז מה הבעיה? למה היא כל כך לא רצתה להכפיל עליו, לא רצתה להגיד לו כלום ביום שבת? pourquoi elle n'a pas voulu dire vendredi soir? רבותיי, mes amis, אני רוצה להגיד לכם משהו. כל העניין של המשפט והתוצאות של המשפט זה על התורה. Le jugement de Rosh Hashanah et Kippour, et les conséquences, et les résultats, c'est par rapport à la Torah. Parce que, si on réfléchit un peu, quand la tfila chez Yom Kippour, toute la prière pour les fautes qu'on a fait. Toutes ces fautes qu'on a fait. Si on a étudié la Torah et on connaissait bien les halachot, on ne va pas les faire. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire parce que on ne sait pas bien provisionner de l'étude de la Torah en faute. Et bien, la chose que ça, מדוע אנחנו חוטאים? בגלל אי עסק בתורה. אם אדם יחשוב קצת, כל מה שאנחנו מתפללים ביום כיפור, עשיתי, למה עשית כל זה? אז אתה מורד. לא. כי החז"ל אומרים, התורה מגינו מצורי. התורה מגינו מצורי. אז
אם אדם לומד את התורה לשמה, היא חייבת לעזור לו, היא חייבת לשמור עליו. ואם לא שמר עליו, כי הוא לא עשה דבר, הוא לא עמל בה. העמל של התורה הוא שמציל את האדם מן החטא. כתוב, אם פגע בך מנוול זה, שזה יצא רע, מושכהו לבית המדרש. שמה? אתה תפצץ את הראש, את המוח שלו. וככה, זה הכלל. זה הכלל. הרב שלי, עליו השלום, רב חיים שמואל לופיאן, הבן של רבי ליאור לופיאן, עליו השלום, כשהלכתי, לקחתי את הבנים שלי, כשהם קטנים, לפני כ10 שנים, שיקבלו ברכה ממנו. ראיתי אותו יושב ולומד, הוא היה מכבד אותי הרבה מאוד. למה? כי ידע שאני אוהב אותו. ממש אני אוהב אותו. למה? כשהייתי בישיבה, הייתי השמה שלו. הייתי במשך 3 שנים, אני שהייתי עושה לו הקפה, אני שהייתי מביא לו את העוגה, אני שהייתי מביא לו את האוכל, תאמינו לרבותיי, כמעט הוא לא היה אוכל. היה משאיר, לא שיריים, כמעט רוב הצלחת היה משאיר אותה. איך היה חי? הראש שלו היה שקוע בלימוד. הראש שלו היה בלימוד. ומאוד הערכתי אותו, הענווה שלו. תמיד, בכל משרד שלי, יש לי התמונה שלו. והיו עיניך לראות את מורך. יש לי בכל משרד תמונות של הרבנים שלי. אני רואה אותם. למה רואה אותם? רק לזכור מה היו עושים. וזה עוזר. לזכור מה היו, זה עוזר. ואני זוכר כשפעם אחת הייתי אצלו עם הבנים שלי לפני כ10 שנים, או קצת יותר אולי, שאלתי אותו, אמרתי לו, הרב, איך הבריאות? אמר לי, כואב לי, יש לי כאבים פה, יש לי כאבים פה, יש לי כאבים פה. ראיתי שיש לו כאבים בכל הגוף. הוא היה בגיל 80, קצת יותר מ-80, אולי 90. אמרתי לו, אז אני אעזור לך, לקחת אותך לרופא. אמר לי, רבי דוד, לא צריך. אמרתי לו, למה לא צריך? אמר לי, כשאני לומד, אין לי כאבים. כשאני לומד תורה, אין לי כאבים. אני לא מרגיש כאבים. עכשיו שאני לא לומד, יש לי כאבים. אמרתי לו, אז כבוד הרב יסלח לי, אז אני גרמתי ביטול תורה לרב. לא, חס ושלום. רק שתדע, כשלומדים תורה אין כאבים. מה הסקתי ממני? כשלומדים תורה לא חוטאים. אין זמן לחטוא. אדם שבאמת אשלו הוא עם התורה, יד ביד, הוא לא יכול לחזות עבירות, אי אפשר. אי אפשר. כי התורה מגינה מצולי. התורה מגינה. אז אם אנחנו בעבוד הרבים, עשינו עבירות, אז בגלל שלא עמלנו בתורה, אז לא הגינה. כי אחרת היא צריכה להגיד, וזה חשבון נפש אדיר. אני קיבלתי עלי כמה קבלות בימים הללו. אחת הקבלות, שצריך קצת ללמוד תורה. לא מספיק מה שאני לומד. אולי צריך עוד להוסיף. אחת הקבלות. אבל כשאנחנו באים ביום כיפור, לבקש מהקדוש ברוך הוא מחילה, אומר הנביא, קחו עמכם דברים. מה זה דברים? זה תורה. קחו עמכם דברים, ושובו אל השם אלוקיכם. זה התנאי. קחו עמכם דברים. איזה דברים? קחו עמכם ושובו אל השם אלוקיכם. זאת אומרת, רבותיי, לשוב לקדוש ברוך הוא זה רק על ידי תורה. בלי תורה, אי אפשר לשוב. בסדר, רבותיי, mes amis, en résumé, בקיצור, une fois j'étais chez mon rab, עליו השלום, רב חיים שמואל לופיאן,
Je suis parti le visiter, c'était mon rab, un tzaddik, un grand tzaddik. C'est le fils de Rabbi Eliyahu Lopian, celui qui a écrit l'Ev Eliyahu, un grand livre de Moussar. Et je me rappelle, quand je suis parti le voir, il y a une dizaine d'années, et je lui ai demandé comment ça va la santé. Il me dit, Rabbi David, j'ai mal ici, j'ai mal là, j'ai mal là, j'ai mal. Alors, j'ai vu qu'il était presque, il avait mal, il n'y avait pas un endroit dans son corps où il n'avait pas mal. J'ai dit, alors viens, je te prends chez le médecin. Il me dit, non mais ça va y aller. J'ai dit, comment ça va y aller? Il me dit, Rabbi David, vous savez que lorsque j'étudie la Torah, j'ai pas mal. J'ai pas mal aux dents, j'ai pas mal au dos, j'ai pas mal aux pieds, j'ai pas mal à la bouche, j'ai pas mal à la tête, j'ai pas mal aux mains. Je suis bien. Avec mes temps, parce que maintenant j'étudie pas, alors j'ai mal. Alors je dis, ça veut dire que c'est de ma faute. Non, Rabbi David, ça va y aller. Non, je suis content de te voir. Ce tzaddik là, je me rappelle à la yeshiva, j'ai eu le sfout de mérite de le servir. J'avais à cette époque peut-être 17 ans, de 17 ans jusqu'à 22, 23 ans. Je me rappelle, c'était moi qui faisais le café, le matin, l'après-midi, c'est moi qui apportais le manger à midi, et je donnais un parole d'honneur, il ne mangeait rien. L'assiette que je lui prends, il goûte, il me la rend. Comment il vit? Eh ben, il vivait avec la Torah. La Torah. La Torah La Torah, c'est ochel. La Torah, c'est une nourriture. La Torah, c'est de l'eau. La Torah, c'est gam c'est gam lechem. Oikot sameh lechol hamayim. Celui qui a la soif, allez-y, boire de l'eau. Quelle eau? La Torah. Donc, à Botaï, je me rappelle très très bien que ça en avait. Dans mon bureau, il n'y a que les photos de tzadikim, de mes rabbanim. Donc je vois comment ils vivent, comment ils ont vécu. Moi, je ne peux pas vivre comme un élève, il y a que moi. אבל לפחות יש את התמונות שלהם. לפחות אני מסתכל על התמונות שלהם, על התמונה שלהם. זה עוזר, ça aide. Mes amis, lorsqu'à Kippour, on demande à Akash Baruch Hu pardon. Chez Kippour, اليوم احنا باكين ما Akash Baruch Hu סליחה. Quel pardon? אתם רוצים לקבל מחילה מהקדוש ברוך הוא ותסליחו, אבל מה תיתנו לו בחזרה? Qu'est-ce que vous allez lui donner en échange? אז הוא אומר, אנחנו מבקשים ממנו, on lui demande, תן לנו כסף, תן לנו זה, תן לנו אישה, תן לנו ילדים, תן לנו בית, תן לנו זה וזה וזה, בסדר, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, לא, מה אתם תיתנו בחזרה? vous que vous allez me donner. אנחנו מסתכלים, שומעים, on n'a pas donné, qu'est-ce qu'on va lui donner? Hachem, il répond, Hachem, on est Keho emachem devarim, veshuvu el Hachem elokechem. Prenez avec vous des paroles. Quelles paroles? Les devarim. Quelles paroles? C'est la Torah. Elle est la devarim Hachem dit Hachem. La Torah. C'est ça. Si Rabotai en faute toute l'année, c'est parce que la Torah ne me protège pas. Pourquoi elle ne me protège pas? Parce qu'on n'étudie pas. C'est vrai, on fait la tzedaka. Le tzedaka, c'est mal. C'est vrai, on prie. C'est vrai. Nachon, on fait tzedaka, c'est mal. Nachon, mitpalelim, nachon, aval. Hatzalam et Yitzhara, zel kator. Mais c'est vrai, on est protégé de la mort, mais on n'est pas protégé de Yitzhara. On fait la tzedaka, on fait tzedaka, tzedaka va tzedaka même mavet. Aval, tzedaka, il est tzedaka miday Yitzhara. הצלה מידי יצרה, זה רק לימוד התורה ועמל. Adam לעמל נולד. Un homme, il est né pour étudier la Torah avec des efforts. Et c'est ça la bataille. Si à Kippour, on se voit avec toutes les fautes qu'on a fait, alors il faut réfléchir. C'est la chose. Et qu'on a lama, mais on sait le mot de la Torah. אז לכן il m'a צריך לקבל, et qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut être décabellé. Moi-même, c'est l'une des cabalotes que j'ai fait cette semaine, que je vais ajouter un peu dans mon niveau. Je vais ajouter un peu. Je ne sais pas quel temps je vais avoir, mais on va essayer de trouver le temps. Et donc, ça s'appelle Chem Sipo. Ben, Sipo à dire. Mais Sipo à dire, tu me dis, où m'a dit, Koha, Shetor.
avec cette histoire, vous allez voir la force de la Torah. La force que la Torah que Akadosh Baruch Hu nous a donnée. Vous savez que une fois, Alav Shalom, mon père, c'était vers Pessah. Mon père Alav Shalom, vers Pessah, vous savez, chez nous à la maison, pour faire du Hametz à la maison, ça prenait 2 heures. Pourquoi? Parce que la maison était grande, mais était vide. Il y avait 4 ou 5 lits. Il n'y avait pas de meubles, il n'y avait pas grand-chose. Aujourd'hui, pour cachériser une maison, et ça prend au moins 2 semaines, 1 mois. Parce qu'il y a des trous de partout, il n'y a pas l'endroit qui est vide. Il y a ici un salon, il y a ici ça, il y a des frigidaires, il y a des galins, il y a les greniers, 2 frigidaires, tout est en double. Donc, à l'époque, on avait rien du tout. On avait 5 assiettes. Voilà, clou. Donc, cachériser à la maison, ça prenait 2 heures, 3 heures à la maison des cacheurs. פעם, בבית אצלנו במרוקו, ביסאווירה, כדי לעשות את הבדיקת חמץ, היה לוקח לי 2 הכי הרבה 2 למה? נכון, היה לנו בית גדול ביסאווירה, אבל לא היו רהיטים, לא היה כלום. היו 6 מיטות, היה מטבח, לא היה לא מקרר, לא גז, כלום, לא היה כלום. זאת אומרת, המטבח היה רק ניקיון קטן, וזהו, גמרנו. לאמא היה קופסה, איפה היו שם כלים של פסח, זהו. וארונות לא היו, ספה לא היה, כלום לא היה. אז באמת, לא היה כלום, אני זוכר. היה שולחן, 6 כיסאות, מיטות, זה מה אז מה, כמה ייקח? 2 שופכים מים, מנקים עם סמרטוט קשה לפסח, וזהו, בית קשה לפסח, אז גמרנו. לא היו פינוקים, il n'y avait pas de motards, il n'y avait rien. C'était... Donc, on a grandi dans cet esprit-là, Gadalnu Kacha. Ani הייתי קטן, j'étais jeune, j'avais peut-être 8 ans, 7 ans, 8 ans, אולי הייתי בגיל 7, 8. והייתי רץ, הייתי מצחק, הייתי רץ לפעמים אחרי חתולות, או הייתי תינוק, je courais derrière les chats, j'étais jeune. Un jour, un vendredi, c'est Shabbat Hagadol. זה היה יום שישי לפני שבת הגדול, רצתי אחרי איזה חתול, j'ai couru derrière un chat, והחתול עלה les égages. Et le chat est monté sur un toit, donc j'ai commencé à courir derrière lui, התחלתי לרוץ אחריו, אלא מה? על הרצפה של הגג, יש שם איזו זכוכית, שמשם היה נכנס האור לבית הכנסת של הצדיק רבי דוד בן חזן. איש אחד שהיה איש צדיק גדול, שהיה חברותה של רבי חלפיתו, קוראים לו רבי דוד בן חזן, שהיה לו גילוי אליהו הנביא. ושם הבית כניסה שלו היה 50 מטר למטה, והאור היה נכנס דרך הזכוכית הזאת, את הערובה, זכוכית. והייתי, שמרתי את עצמי, לא לדרוך עליה. J'ai fait bien attention de ne pas courir, de ne pas marcher sur cette vitrine, à travers cette vitrine, et rentrer la lumière à la synagogue de Rabbi David Hazan, qui était une grande, il est enterré à Marrakech, et qui était l'ami de Rabbi Pinto, et qui étudiait la Torah avec Eliyahu Hanavi. דרכתי עליה, בלי כוונה. J'ai marché sur elle, sur cette zkouchit, sur cette vitrine, ונפלתי. ונתפסתי. לא יודעת מה עכשיו. Je suis tombé et je me suis rapproché. Quelques heures, je ne sais pas combien. Combien de temps, je ne sais pas. לפני שבת הייתה איזו אישה באה תמיד להדליק נרות. avant שבת, il y avait toujours une femme qui venait à la synagogue pour allumer les bougies des synagogues. זה היה מנהג במרוקו. שהנשים צדקניות היו באות להדליק נרות בבית הכנסיות. Les femmes, à l'époque, au Maroc,
ils venaient à la synagogue eux-mêmes allumer les veilleuses et tzadikim dans tout l'islam qu'il y avait dans chaque ville. וראתה שהייתי תלוי באוויר. מיד יצאה, צועקת, הבן של הרב, הוא נפל, חס ושלום שלא ייפול, מהר, להרים אותו לפני שיפול. והייתי נופל, הייתי מת, השני שלו. הרימו אותי, ולקחו אותי ככה להבא. הייתי עייף, מותש. Je suis tombé, mes amis. Et, Baruch Hashem, je me suis retenu, je me suis accroché. Combien de temps, je ne me rappelle pas. Entre-temps, j'entendis une femme qui dit « Ah, c'est le fils de Rabbi Moshe !» Elle a appelé 2-3 personnes, ils sont vite montés, ils m'ont levé, ils m'ont pris à la maison. Al-Me'olam Leishka. Af-Pa'am Ali Leishka. Bariga Shineknasi Labaï. Je suis rentré, j'avais 7 ans, 8 ans. Mon père, Abba Alav Shalom, Aya Yushev Velomet Torah. Jamais je pleurais. Lorsqu'on est rentré à la maison, mon père était assis à la chambre de Elion Navi, la chambre de Rabbi Pito, il était en train d'étudier la Torah. Il m'a dit, lorsqu'ils ont dit la nouvelle, Kshamro lo makarali, où il s'appelle Alay. Il m'a regardé. Lorsqu'ils ont dit ce qui m'est arrivé, il m'a regardé de le visage. Il m'a dit, David, Amalé, David, je te donne, שזה לא זכות אבות שיצירה אותך. זה לא רבי דוד בן-חזן שיצירה אותך. זה לא רבי חיים פידו שיצירה אותך. זכות התורה הצילה אותך. התורה הזאת שאני לומד בה. רק בזכות זה. Il m'a dit, mon père, זה היה מסר שלו. מסר שנשאר חקוק בראש שלי. מסר. אתמול הבן שלי שיחיה רבי יואל פינטו, אתמול הוא מסע שיעור ברעננה, ודיבר עד כמה זה חשוב החינוך שההורים נותנים לבנים שלהם. לפעמים הבנים לא צריך לחנך אותם. החינוך שלהם רואים איך האבא מתנהג. איך שרואים איך האבא מתנהג, זה כבר, הם לומדים ככה צריך להיות. ודאי, זה חלק מהחינוך. שההורים נותנים לבנים שלהם בלי שידברו להם, בלי שיגידו להם כלום. רק והיו עיניך רואות, רק תסתכל. היום רבותיי, הרבה ילדים יוצאים את העבודה, למה? בגלל מה ששומעים בבית. מה ששומעים בבית. מה שרואים בבית, מה שרואים, איך שרואים ההורים מתנהגים, מה שעושים ההורים, גם הם עושים אותו דבר. וזהו, זה גמרנו. איזה אחד, בעמות רבים, מפעם לוקח קצת סמים. עכשיו הוא בא אצלי, לפני כמה זמן, והוא מתלונן על הבן שלו שהוא לוקח סמים חזקים. אמרתי לו, אתה דוגמה. ככה אמרתי לו. אמר לי, אבל אני לוקח סמים חזקים. אמרתי לו, לא משנה, זה סמים. זה סמים. הוא שמע מילה סמים. זה סמים. אז הוא רוצה להיות יותר, הוא רוצה להחמיר יותר טוב ממך, הוא לוקח חזקים. אז אתה אשם. זה המסר שלקחתי מהבא. המסר שלקחתי מהבא, דוד, מה שיציל אותך זה התורה שיצילה אותך. וזה נשאר לי חקוק בראש. מעולם לא אשכח. זה בראש שלי. דוד, מה שמציל זה התורה. התורה מגינה בצפורים. לא רק מבחינה פיזית, רוחנית גם כן. זאת אומרת, אם אנחנו עושים עבירות, שעליהם אנחנו מבקשים סליחה וכפרה ביום כיפור, בגלל שלא עסקנו בתורה כמו שצריך. Je viens de dire maintenant, ובזה אני מסיים. Je viens d'expliquer maintenant que le souvenir que j'ai de mon père Alav Shalom, le message que j'ai capté à cet âge de 7-8 ans, lorsque je suis rentré à la maison, il me dit, David, sache que c'est pas le zéro de Rabbi Pido qui t'a protégé.
C'est pas le zéro de Rabbi David al-Hazan qui t'a protégé. C'est le zéro de la Torah que je suis en train d'étudier. Et ça m'a marqué. Et j'ai expliqué que hier, mon fils, il donnait un shiur à Hanana. Il a expliqué aux gens, à la communauté, que c'est vrai, l'importance de l'éducation d'un père à ses enfants. Mais parfois, il y a une sorte d'éducation que c'est même pas la peine de parler à tes enfants. Tes enfants, ils voient comment le père se comporte. Il se comporte bien, lui aussi va grandir bien. Il se comporte mal, eh bien ses enfants aussi vont se comporter mal. C'est tout. C'est tout. C'est quelque chose qui est vraiment logique et émette. Il y a un père qui vient chez moi pour se plaindre que son fils il prend de la drogue. Je lui dis, je sais que toi aussi tu prends de la drogue. Parce qu'une fois ta femme est venue se plaindre chez moi. Mais il me dit, mais moi je ne prends pas ce que lui prend. Je dis, mais tu prends de la drogue. Alors lui aussi il la prend. Ah, mais toi tu vas te plaindre. Déjà, fais un bilan de conscience toi-même. Ton fils, il a pris de toi, c'est tout. Mais il ne faut pas te plaindre, mettons. Il faut accepter la réalité telle qu'elle est. Les amis, c'est Yom Kippour. C'est le message que j'ai reçu de mon père. Donc maintenant, on a compris que Yom Kippour, la vraie Teshuvah, Keho imachem devarim, zat Teshuvah habitit. Keho imachem devarim, Veshuvu el Hashem Elokechem. Ça veut dire que si on réfléchit un peu, pourquoi on a fauté, pourquoi tant de fautes qu'on a fait, on a fauté, quelle est la raison? C'est parce que on n'a pas étudié, on n'étudie pas assez Torah. Alors lorsqu'on n'étudie pas assez Torah, alors malheureusement on fait des fautes. Et lorsqu'on fait des fautes, alors comment on peut réparer ces fautes? Prenez des engagements. Anilo Amati, la chef des mots de l'Ayom. אפילו 5 דקות. אני זוכר אבא, שבא במופי דיזי aux gens, et אומר לאנשים, אפילו 5 דקות, 10 דקות. לא, ודאי מי שיכול ללמוד יותר, תבוא עליו ברכה. הרי, bien sûr, mon père me disait, je me rappelle jamais je me dirais ça. Et il y a ceux qui peuvent étudier une demi-journée, une journée, des heures. Il y a ceux qui ne peuvent pas parce qu'ils travaillent. Alors 5 minutes. הגמרא אומרת, כל מי ששונה הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא בין חיי העולם הבא. הגמרא לא אמרה, מי שלומד שעות וימים, שיש לו חלק בעולם הבא. ההלכות. אל תקרא הליכות, אלא ההלכות. c'est tout. החכמים ne sont pas dit celui qui étudie toute la journée. החכמים לא אמרו מי שלומד כל היום תורה, יש לו עולם הבא. לא. מי שלומד ההלכות. כמה הלכות? 2 הלכות. 2 הלכות, 2 הלכות par jour. אתה צריך לעבוד. ואתה יכול ללמוד יותר, תבוא עליך ברכה. אבל הפחות, ללמוד משהו. כי מי שלומד, הוא לא יכול לחכות, יודע את ההלכה. Parce que celui qui l'étudie, il ne peut pas fauter parce qu'il connaît la loi. Ah, ça c'est péché. זה רבותיי, הסיפור האישי שלי עם האבא עליו השלום, וזה המסר. זה המסר, c'est ça l'histoire personnelle que j'ai eu de mon père, et le message que j'ai eu de mon père, אין יום שאני לא חושב על זה. Il n'y a pas un jour, il n'y a pas un jour. Aujourd'hui j'ai 68 ans, אני בגיל 68, אין יום שאני לא חושב על זה הסיפור, כי זה מסר, c'est un message qu'il est dans ma tête. בואו רבותיי, בעזרת השם, אנחנו צריכים חסדי שמיים, on a besoin qu'Hachem nous aide, on a besoin באמת qu'Akadosh Baruch Hu, il nous ouvre le cœur. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיפתח את ליבנו בתורה, ביראת שמיים, אבל נכון, כל יום חלומים, פתח ליבנו בתורה, והאר עינינו כל יום, chaque jour on dit, éclaire nos yeux, s'il te plaît Hachem, quand je vous רוצה. אנחנו כמו פירוק, אנחנו כמו תוכי, כל לילה חוזרים,
Comment un perroquet convoque? Attends, il y a un problème. إيش بعيا إيش بعيا كل يوم إحنا ولا كنشوفوا فتح لي بينو بتوعات ويا السلم بين كل يوم إحنا باكي ما كنش تفتح لي بينو تاع عينينو بتوعات كل يوم chaque jour on dit ouvre nos yeux et on veut étudier chaque jour on parle comme des perroquets. Pourquoi ça marche pas? Là-bas c'est le revenu. Là-bas que je peux le revenu. Là-bas le revenu. Ah bah il y a zéro c'est la chose. Pour respirer pourquoi? Parce que le problème c'est pas chez la chaîne. C'est chez nous. أبا يزيد سنينو هاي ما نحن بخلاف وتحب سافر كل شيء يعني خبطه ايش كل غنيف بوكا كنجبو ينوز éclaire dans la Torah هاي ما نحن فاتحين هاي ما نحن واخدين مجموعة ايش كون غايكوتي اسمع هبقى زيرو تاع كنجبو زيد يتمنوا تفتحين بالتالي كومون سي tu vas voir هو تاي ملاحظ une seule chose. Prenez un engagement. La kahat kabbalah. Le tzach la kahat bekabbalot. Lama. Tafasta mo'ad, tafasta merobilu tafasta. Michel le kahat bekabbalot, ou les accessions d'abord. Celui qui s'engage pour trop de choses, il ne va rien faire. On prend une seule chose et bien faire attention. Lorsqu'on fait attention à une chose, il va nous amener d'autres choses. Il va nous soumettre الكبلة حدوف مماش شموع عليها دوف أزيد الوتخا اللي عود كبلة حاجات شموع عليها دوف كي غايتك بعد هكبلة شموع عليها دوف بالميتزا لغة الميتزا une mitzvah et t'amène une autre mitzvah. Mais déjà, prenez une et prenez-la bien. Une et prenez-la bien. Vous savez, j'étais au cimetière, à dire le Bétarmine, mais j'ai oublié de ne pas cacher chaque la semaine petite, mais je m'en vais qu'ils aient bizarre en la mettre. Parce qu'on dit que dans le Bétarmine, dans le cimetière, il ne faut pas marcher avec tel comme ça, il faut certains bizarres. Parce que mort, on dirait qu'on se moque de lui, vous êtes basilique. لما كان يمات وما عام أتا تضحك علي كان يمات اللي الآخر كان يتسود أتا حي أتا عصيري كخاطر هذه شو تسعر أمات إلى beaucoup de souffrance lorsqu'on lui montre le talit parce que le talit كشي تروي talit أتا زوجة شيش يتسود بيتوت أو تعسوتها بيتا شو 20 دقيقة كيلو عسلات كلها بتصير هذا شو محتاج هذا المعاصي. Donc tu penses que tu veux faire, tu vas être talit, tu penses je vais faire les mitzvot, même si tu ne peux pas les faire, je te considère comme si tu les as fait. Alors, le mort, il a ta peine. Mais je te tsar. Azay, c'est Hanamani. Rav, talit. Ben Hanamani, Rav, talit. Ensuite, Tatsubek. Yad, Shabbat, Todarabba. Harish Yad Sanober. Bahari. איך רב כמוך לא נזכר כך. עכשיו נתחיל להוכיח, tu commences à me faire des reproches, comment un rabbin comme ça, comme toi, tu ne fais pas attention. אמרתי לו, שכחתי. j'ai répondu, j'ai oublié. עוד פעם אומר לי, אבל לא שוכחים דבר כזה, אתה יודע שאתה עושה ביזיון למת, mais on ne peut pas oublier une chose comme ça, tu sais bien que tu fais honte au mort. אמרתי לו, אז אני מבקש סליחה מכל המתעלמים. Je demande pardon à tous les morts. אבל אדוני, למי נחת תפילין היום? Mon fils, est-ce qu'aujourd'hui tu as mis tefilin? C'est quel עליי? Il me regarde. עליי. Alors voilà. N'oublie pas. Est-ce qu'il y a tous les amis? Il n'a pas de réponse. Il n'a pas de réponse. Quand est-ce qu'il est né? Le jour de l'exil de son père. Car Ayom chez Ezkel. Azabatilo. תודה רבה שכחת אותי. מן השמי נתנו לך להוכיח אותי, ואתה צודק, כדי שאני אזכיר לך
שגם אתה צריך להניע תפילין. כמו שהציציות מזכירים את המצוות, אז השמיים נתנו לך להזכיר לי, באיזה שראית את הציציות שלי, אז אתה ברכת אותי, כדי שגם אני אזכיר לך, שגם אתה צריך להניע תפילין. אני אשמור על הציציות, ואתה תשמור על התפילין, ועשינו בשבילות דיל. עם חיוך ככה. ודרך הדרכים, בכל נתיבותי השם. Alors mes amis, je lui demandais merci pour le reproche, mais est-ce que tu mets tefilin? Est-ce que je mets tefilin? Finalement, on a vu qu'il mettait tefilin que le jour de l'esgale de son père. Une fois par an. Et merci pour tes reproches que tu m'as fait. Qu'il faut cacher les tzitziot avec un ami, et mon fils ne te dit pas. Que toi aussi, il faut mettre tefilin. Les tzitziot, ils nous rappellent les mitzvot, et le tefilin, ils te rapprochent à la cloche. Les tzitziot masquent ta mitzvot, et le tefilin, ils cachent ta main à la cloche. Voilà, vous avez bien compris, quand je l'ai vanté, Shamatara, Shel, Kippour, le but de Kippour, c'est la Torah. Il faut être mikapé. C'est pas, allez, je vais être Hosé Bitshuva. Hosé Bitshuva, Bli Torah, c'est l'horreur. C'est l'horreur. C'est ça. Parce que, avec ce que nous aussi, mais ça, on a idée à, במצוות ובלימוד. כי התורה מגינה ומצולי. אבל מה זה מגינה ומצולי כשאתה עושה כבר? אבל אם אתה לא עושה כבר, במה תגן עליך? Quand tu écris la Torah, elle protège lorsqu'on l'étudie. Mais si tu l'étudies pas, comment elle va te protéger? C'est vrai, la tzedaka te protège. Beaucoup de choses te protègent. Avec le vrai, j'adore aussi, מגינים עליו. אבל מבחינה פיזית, מבחינה רוחנית, זה לימוד התורה. אני מבקש מהגברים שיקומו, je demande aux hommes de se lever et que les femmes restent assises. Velashim Shaou, du Shvot. Shema Israël, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Adonai Hu Elohim, Adonai Hu Elohim. Adonai hu Elohim, Adonai hu Elohim. Adonai melech, Adonai malach, Adonai imloch, leolam va'ed. Adonai melech, Adonai malach, Adonai imloch, leolam va'ed. Adonai melech, Adonai malach, Adonai imloch, leolam va'ed. תתארו לעצמכם, imaginez, בערב כיפור אנחנו נהיה דומים אל מלאכים. בערב כיפור on va ressembler à des malachim. On va même dire à haute voix, nagid b'kol ram, Baruch Shem Kevod Malchuto Le'olam Va'ed. C'est une phrase qu'on a dit toujours en silence. C'est פסוק שמעו אותו בשקט. ואנחנו לא מפחדים מאף אחד, לא ממלאכים ולא מאף אחד. תתארו לכם. אבל שזה עוד דבר, il faut bien savoir les choses. כדי ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כדי שזה יתקבל pour que cette phrase-là qu'on dit qu'elle soit bien reçue, c'est l'os Hachem, parce qu'il voit les engagements qu'on va prendre. כשהשם יראה את הקבלות שנקבל, וזה רבותיי, בידינו. maintenant, on est enthousiaste, עכשיו יש לנו חשק לקבל. אבל זה לפני כיפור, dommage. C'est ça ce qui se passe avant Kippour. C'est comme Adam שהוא רעב. כשהוא רואה את האוכל, הוא רוצה לאכול. Mais on a faim. C'est comme quelqu'un qui a faim. Il veut tout manger. Mais on a faim. On attend Kippour. מה אחרי שאכלת? Et qu'est-ce qui se passe une fois que tu es rassasié?
פעם שחלת, אתה רעב, לא רעב. הרי העבור לתורה והציוון לתורה צריך להמשיך. L'appétit de la Torah et la soif de la Torah, il faut que ça continue. C'est ça ce que Hachem veut. זה מה שהשם רוצה. שהשם ישמור אתכם. תודה רבה על התפיסה. עלה והצלח. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה ובריאות. פרנסה טובה, תדעו לבני תורה ותצליחו. שהשם ישמור אתכם. שיהיה לכם נחת מהילדים מהבנים. ונגע בקרא בעוליך כי מלאך וצווה לך. ישמורך בכל דרכיך. على ربيع حيم بنتو وقف لنا زي خو